Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Last video te moi apni khan logote moi laga personal experience kenaka moi laga early time te 20,000 pra bi bishi juntu poisa moi laga baba ama la thakise, itu moi scam te harai dia laga upor te apni khan logote detail pra kotha kurise. Aru etia ami khan laga Nagaland te saise koile recently juntu sab pra dangor scam hoise, itu RGA koi kene ami khan janibole pare. Hole bi etia RGA koi kene itu company harai ja piche te etia olop din bi hua nai, etia naya naya notun notun scam laga company to aru bi ami khan laga Nagaland te ahi kene ase. Aru bishi asurit kotha aru sorom laga kotha to ki ase koile to ami khan laga Nagaland laga manu khan to aru bi itu fake earning app juntu scam khan ase, itu khan ke aru biswas kuri kene tai khan laga downline to bisara start hoise koi kene ami khan itu Hornbill TV laga news pra bi hunibole parise. Ami khan enaka scam laga company, itu fraud companies khan to ami khan naam loi thakise koile to bishi enaka hoi jabo. Hole bi etia laga ami khan saise koile to Ruchi koi kene ekta company ase, aru itu te ami khan initial to 400 something enaka dibole lage, tate pra earning ami khan laga start hoi jabo. Aru tai laga kenaka itu scheme khan, policy khan ase, apni khan itu screen te bi apni khan dikhibole pare. Dusra ami khan saise koile to RPC koi kene ase. Aru itu te ami khan initial recharge amount to 2100 ase, tate pra daily wise ami khan 75 rupees koi kene earning enaka start hobo koi kene itu laga policy to enaka ase. Aru ekta ase, itu apni khan screen te sabole pare, itu laga bi itu investment policy hi ase. Etia moi apni khan ke last video te bi koise, aru itu video te bi itu hi kobo ki kun bi enaka application khan market te aibo aru manu khan itu pra earning hobo koi kene downline khan enaka bisara start hobo. Itu laga sob pra first policy to ki ase koile to apni ke free pra earning nohobo te, hole bi apni ki kuribo lage koile to initial amount, ekta recharge amount tai khan koi thake, recharge koi kene itu to apni khan pay kuribole lage, jenaka itu Ruchi application te ase 400 something, aru ete ami khan RPC te saise koile to 2100. Enaka hi every application te enaka hi thakibo, aru starting te to hoi, juntu poisa khan collection hobo, itu pra apni khan ke olop olop kuri kene bi dibo, aru tai khan apni khan laga trust bi enaka gain kuribo, aru jenaka bishi manu khan jama hoi jabo, after 1-2 months to tai khan polai jabo na. Aru data laga hisab te ami khan saise koile to 2024 laga starting laga 4 months te hi more than 7,50,000 complaints khan to enaka register hoi kene ase. Aru within this month te ami khan saise koile to nearly 1800 crores of rupees laga scam to related to sextortion, nohole digitally, aru itu online scamming, itu khan sob loi kene enaka to hoi kene ase. Itu data to ami khan saise koile to National Cyber Crime Reporting Portal te hi itu register hua la cases ase. Hole bi register nohoa la cases khan to aru kiman hobo hola na, aru itu cyber crime portal ke chola to Ministry of Home Affairs khan hi ase. Aru Indian Cyber Crime Coordination Center laga hisab te May 2024 te every day 7000 cyber crime complaints khan to register hoi ase every day, apni khan bhabna kuri sabi. Aru itu to 2021, 2023 pra ami khan saise koile to 113% to bishi ase. Aru itu khan laga sab laga piche te ami khan saise koile to poisa hi itu reason ase, aru 85% pra bi bishi to online fraud enaka hoi kene ase. Financial fraud to, poisa laga fraud to ami khan saise koile to last 5 years te to 1000 times enaka bari kene jaise. Aru 2023 te ami khan saise koile to 1 lakh pra bi bishi enaka scam to hoise. Aru 120 crore of rupees to itu New Digital Arrest koi kene juntu scam ase, itu pra hi manu khan to scam kuri kene poisa to luti loise. Aru ami khan ajikali laga mostly itu scam saise koile to ekta scam ase jun ke ami khan trading scam bi kobole pare, itu share market la related te ase. Manu khan moi ke poisa dibi, moi logote enaka invest kuribi, aru moi trade kuri kene apni ke double returns dibo, rati rati te hi apni khan to dhoni hoi jabo koi kene enaka scam kura laga ase. Aru itu te ami khan saise koile to 1500 crores laga scam to enaka hoi kene ase. Aru ami khan itu scam laga reason to ki ase koi kene mostly saise koile to WhatsApp hi ase na. WhatsApp te kisim kisim laga enaka advertisement khan, ulta pulta noha noha laga kotha khan to enaka circulate kore, aru bishi manu khan to, "Oh, itu to ekdam hosa ase," koi kene biswas kuri kene nijor laga poisa to enaka de, piche te itu poisa to scam te phasi kene tai khan dukh pai jai na. Aru ami khan saise koile to 47% of the urban households khan, jun khan town area pra ase, tai khan ekbar nohole ekbar to itu scam laga to report tai khan kuri kene ase. Itu to UPI bi hobole pare, nohole credit card khan hobole pare, QR code khan hobole pare, aru 23,000 manu khan nishina pra complain kurise ki tai khan laga credit card pra to unauthorized poisa to enaka kati ase koi kene. Everyday itu criminals khan to, itu scammers khan to alag alag technique loi kene enaka manu khan ke ullu banai di ase, manu khan ke thogai di ase, tai khan la poisa khan to khai di ase. Aru itu laga result to khali poisa ekla nohoi kene manu khan to jun khan scam face kurise tai khan to suicide bi kuri kene nijor laga life to enaka harai di ase. To itu laga piche te government to ki kuri ase aru ami khan ki kuri bole pare, kenaka nijor ke protect kuri bole pare, itu moi next video te apni khan karne six points loi kene ahi bole ase. To apni khan next video bi sabi aru ami khan laga channel ke bi apni khan like, support, subscribe kuribi, aru sab pra important kotha to apni khan sab bi alert thakibi. Itu khan nishina fake application noha noha laga poisa to itya hi apni khan pai jabo, rato rat apni khan crorepati hoi jabo, poisa thik pra kamabo koi kene kisim kisim laga applications khan share kura laga upor te, nohole apni khan ke eku bi itu poisa phat phat kama laga eku bi itu policy khan dia to itu khan sab pra bi apni khan bachibi, kile koile poisa to joldi joldi kama bole ami khan napare. Itu ekta time ase, ami khan dukh kuri bole lage, itu piche te hi ami khan itu to receive kuri bole pare na. To next video te hi moi apni khan logote six points pra kotha kuribo. To apni khan ami khan la channel bi tu sai thakibi. Itya next video te hi log kuribo. Till then, stay safe, stay tuned. Bye bye.